byenveni ankor enn fwa pour Bonzour Sesel. E parey mon ti dir, nou topik konversasyon ozordi, nou pou annan de reprezantan kot Minister Lanplwa ki pou vin fer en pti dyalog avek nou, baze lo sa size eliminasyon child labour dan Sesel. E zisteman, mon annan gran plezir pour mwan entrodwir zot avek Msye Steve Monnaie. Bonzour. Bonzour. Bonzour, en plezir pour rankontre ou e, of course, ou PS kot Mon direkter zeneral. Direkter zeneral kot Lanplwa. Madanm Ali osi, i pou la ozordi lo nou plato pour koz avek nou. Madanm Ali, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, byen, mersi. E ou, ou travay osi dan Minister Lanplwa? Mon travay dan Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal, e mon sorti dan Departman Zafer Sosyal. OK, so ozordi nou konmans nou konversasyon, parey nou dir, nou pe abord sa size child labour dan Sesel. Petet mon a konmans konversasyon avek Msye Monnaie. Msye Monnaie, lo kote child labour, ki vreman sa konvansyon i ete pour Sesel? OK, ler nou pe koz child labour, nou pe koz any form travay ki ganny fer par zanfan. E dan konteks sa konvansyon, zanfan i ganny gete konman tou dimoun ki anba 18 an. OK? I vre lalwa Sesel, laz travay i 15 an, me dan nou lalwa, i annan serten restriksyon ki fer provizyon ki en zenn anba 18 an, i annan serten landrwa travay, i pa kapab ganny anploye. E si ever i ganny anploye, sa lanplwayer li, i bezwen demann Minister Lanplwa permisyon. OK? Sa konvansyon li menm, in vini pour kapab anpes leksplwatasyon zanfan. En zanfan, i pa kapab travay, me san zwir son lanfans. I pa kapab annan en lenpak negativ pour li pa al lekol, pour li pa devlope mantalman, fizikman e menm sosyal. So, sa konvansyon in vini pour nou kapab, konman en pei, en manm pei ki nou Sesel, nou'n siny de konvansyon sa laliny, i annan konvansyon 138 ki li i met en laz minimum pour kapab antre dan lemonn travay, e konvansyon 182, li pour nou elimin bann diferan form travay ki ganny fer par zanfan anba 18 an. OK, e petet kestyon ki mon pou demann ou, nou pe koz osi lo travay anba laz. Now, ou'n mansyonnen, i annan serten travay ki ban, parey nou dir, pa pou kapab, manrmay pa pou kapab ganny anploye. Petet si ou kapab donn nou en pti pe en guideline. Ki en pti pe, out of the top of your head, bann travay ki entail, ki lo sa lalis? OK, baze lo nou regilasyon, lo kondisyon lanplwa, regilasyon 22, i dir ki en zenn anba 18 an, i pa sipoze ganny anploye dan en restoran, dan en lotel, dan en kazino, dan en bar, dan en bato e dan en avyon. Basically, bann landrwa kot sa zenn i pou ganny ekspoze avek serten lenfliyans ki pou kapab fer li ganny eksplwate. I kapab leksplwat seksyel, i kapab forced labour. Konmsi bann lanvironnman e natir ki annan en lenpak negativ lo mantal sa zanfan. OK, e Madanm Ali, petet lo zot kote, depi an 2000, sa konvansyon in ganny sinyen, ki vreman, eski i annan okenn ka ki'n ganny dekouver kot isi, child labour i pe ganny arive, ou eski i annan okenn statistik ki prouve sa? OK. Lo nou kote, kot servis sosyal, parey ou konnen, nou annan sa manda pour travay avek lafanmir e sa i enkli zanfan. E zanfan i en group ki nou konsider zot vilnerab parski zot pa ankor kapab, parey Msye Monnaie in dir, up to 18 an, ou pa ankor kapab annan serten legal rights, mon kapab dir, pour fer bann desizyon an antye pour ou menm. Konpran? So, nou lo nou kote, mon pa pou kapab dir ou nou ganny en kantite ka, sirtou la konmela, preski dir nou pa pe gannyen ka kot nou pe ganny lenformasyon ki i annan child labour. Me selman mon prezimen petet bokou letan pase i kapab ti annan enn de ka izole. Me selman sa ki nou met lanfaz lo la, si i annan, i enportan ki ganny raporte, akoz nou kont okenn form leksplwatasyon kont zanfan. E se sa ki mon ti pe vin demann ou, petet eski i pa egziste akoz pa pe ganny dir, ou sinon i pa egziste an realite? OK. Lo kote Departman Lanplwa, konnen i annan de keksoz. I annan egziste ou pa war, oubyen ou'n detekte, me selman levidans ki ou gannyen pa kapab etabli si vreman i en child labour. Normalman, parey mon dir, en zenn ler i drop out lekol, byensir i pou angaz li dan en travay li. Byensir i pou rod serten reveni pour li kapab soutenir son lekor. Lo kote lalwa lanplwa, si i annan sa relasyon travayer-anplwayer, ou pe ganny saler tou le mwan, e ou pe ganny ankadre baze lo lalwa lanplwa ki bann kondisyon i mete, la nou pou dir i pa vreman en leksplwatasyon. Me par kont, si ou dan en louvraz ki ganny restrikte e ou lanplwayer pa'n rod permisyon pour fer ou travay dan sa domenn, la sa lanplwayer li i pran defo ek lalwa. Wi. E la ou pe dir permisyon ki en anplwayer i bezwen demann Minister Lanplwa. Petet, eski, ki sa prosedir ki sa anplwayer i bezwen fer premyerman? OK. Normalman, en dimoun ler i pou rod en travay, i pou apros en lanplwayer, i pou dir, mon war, kekfwa mon pou rod en louvraz, oubyen mon war pe advertise serten louvraz. E premye keksoz, byen ki laz travay i 15 an, me si sa travay li menm i dan lalis restriksyon, sa lanplwayer li, i pou ekri Minister, i pou dir, OK, mon annan en travay vakan, en post vacant, e mon annan en zenn ki'n apros mwan, mon ti ava enterese anploy li, donn li sa bagaz neseser pour li vin mon anplwaye. E sa lanplwayer li, i pou atas en job description, wi, i pou atas kopi en kontra ki annan lentansyon donn sa dimoun, son ler travay, akoz mind you, dan lalwa i dir en zenn anba 18 an, i pa sipoze pe travay between the hours of 10 er diswar ziska 5 er bomaten. Savedir si sa louvraz ki sa lanplwayer i anvi angaz sa dimoun, i annan shift, i bezwen travay aswar, i pou totalman non. OK, savedir la, bann paran ki pe ekout nou, petet, mon konnen akoz la avek sa letan difisil, i annan bokou dimoun pe dir, be OK, si sa zanfan i enterese, i annan responsabilite, i anvi al deor, al rod en part-time pour li ed son fanmir, anmenn en pti kontribisyon dan lakour, i OK pour zot fer sa, savedir la? I annan de keksoz la, Sylvie, en. Ale. I annan part-time pandan letan ki vakans, wi, me i annan ler ou pe dir, moman difisil, lekonomi difisil, ou konman paran, intentionally, ou anvi tir ou zanfan lekol pour al met dan lemonn travay. Nou, nou ankouraze pour devlopman sa zanfan ki i kontinyen son compulsory lekol ziska son S5. Si i pa apply pour segonder, i pa ganny pour segonder, it is another step. Me selman sa zanfan ki kapab reste dan mainstream lekol ziska S5, sa nou ankouraze. Akoz sa i pour son devlopman li menm. Me ler ou pe tir en zanfan boner, sanmenm sa nou dir compulsory education up to S5. Me ler ou tir li boner, i byen ki i pe al dan lemonn travay, me li menm li pou annan serten lenpak devlopman negatif lo son mantal, fizik, ou konpran mwan? E ki rol, Madanm Ali, petet zot zwe pour ensure ki sa bann keksoz koumsa pa arive? Si mon kapab kontinyen lo sa ki Msye Bonnet ti pe dir, akoz ki nou pe regarde osi, sa zanfan i ankor en zanfan. I bezwen enjoy son lanfans. I en pe difisil pour ou dir, o, i en pti pe, mon kapab dir, en pti pe pa akseptab, si mon kapab met li dan mo koumsa, pour ou prezan al enpoz lo li sa bout kot i pou bezwen al travay pour ed fanmir, ou konnen, akoz la i son letan pour li al lekol, pour li enjoy en pe son lanfans, parey mon pe dir. OK? Msye Monnaie, mon retourn ankor en pti kou kot ou. Nou dir ki, parey, i annan bann provizyon ki lanplwayer i bezwen fer pour li apply permisyon. E once ki permisyon in gannyen, kontra in ganny donnen avek Minister Lanplwa, ki bann proteksyon sa zanfan i gannyen anba Minister Lanplwa pour ensure ki, parey Madanm Ali in dir, napa labi ou sinon sa zanfan pe ganny byen trete konman en travayer e tou keksoz lo son kontra pe ganny abide by? OK. So basically, ler nou'n ganny sa laplikasyon, sa request, kot sa lanplwayer pour permisyon, pandan zofisye ki pou al lo site, i pou gete vre sa lanvironnman kot sa zenn pou travay, i pou kestyonn en pe bann travayer ki deza la, e menm i pou zwenn sa zenn ki annan sa lentere pour al dan sa louvraz, pour gete si i konpran kondisyon, si i pare vreman, e la nou pou osi kestyonn lanplwayer. Si laprouvasyon i donnen, pandan monitoring ki ganny fer, nou bann zofisye i al vizit diferan lakonpannyen, e kan nou konnen nou'n donn laprouvasyon pour en zenn travay serten landrwa anba laz, nou fer sir ki annan monitoring ki arive. E fodre osi mon azoute ki ler ou pe koz lo proteksyon, pa akoz sa zenn i anba laz ki son bann proteksyon i diferan ek en zenn ki par lao 18 an. Lalwa travay Sesel i dir ou koumsa ki mon ganny peye dapre kantite erdtan ki mon travay. Pa akoz mon annan en degre, en diplonm, en master. I dir ou ganny peye baze lo kantite erdtan ki ou travay. Savedir si sa zenn li i pe travay 5 erdtan, 6 erdtan, 8 erdtan par zour, e kantite erdtan ki i fer tou le mwan, i pa kapab diferan, ganny peye mwens ki en dimoun ki pe fer menm kantite erdtan ki anploye ek en diploma. Byensir, i annan serten louvraz ki ou bezwen serten kalifikasyon, me in terms of working hours, i bezwen ekivalan avek lalwa minimum wage. Savedir sa rate i reste parey. I reste parey. Be ki bring mwan to en topik, petet ki annan dimoun in demann kestyon lo la, lo kote bann zanfan ki pa ale pour segonder, e i swazir pour zot S4, pa dan S4, zot anvi antre dan lemonn travay. E i annan landrwa kot, dezole, bann anplwayer i pa vreman pey zot dapre zot valer, ki zot, i pa lo sa minimum rate parey ou pe dir. Ki arive dan sa bann ka koumsa? OK. I annan sa bann sitiasyon, pour admet, e Minister Lanplwa, li, i annan en progranm ki apel Skills Development. Skills Development, li, i ankadre bann zenn 15 a 30 an, kekfwa ki'n sorti dan sistenm lekol, i napa sa kalifikasyon neseser pour li kapab vreman al fer son lekor marketable lo marse lanplwa. So, dan sa Skills Development Program, nou ankadre sa zenn, met li dan, donn li lenformasyon dan en domenn ki li, i santi i anvi devlop son karyer ladan. Me par kont, sa i pour sa zenn ki vin anrezistre lo sa progranm. Me bann ki direkteman al rod en louvraz zot menm, e zot pa anvi pas atraver sa Skills Development, lalwa i fer provizyon pour sa lanplwayer. Si sa lanplwayer i feel ki, en legzanp, ou'n apply mason, me selman pa kalifye, mwan konman sa lanplwayer, mon anvi donn ou sa training, sa formasyon pandan letan ki ou la, e dan plas donn ou en saler plen, mon pare pour donn ou, let's say, en poursantaz, konpare avek 80% oubyen 70% pour en dimoun ki fully qualified. Sa lanplwayer, li bezwen ankor ekrir Minister Lanplwa, dir mon annan de zenn la, mon anvi met zot dan mon lanplwa, donn zot serten formasyon pour 1 an, pour 2 an, i bezwen detaye kalite formasyon e sa saler, ki poursantaz i pou donn li. So, tou sa la i ganny preskri anba lalwa, e zis lanplwayer bezwen fer li anliny e demann the right permission. Savedir, Msye Monnaie, everything i bezwen an black and white. Egzakteman, egzakteman. Ki si demen i ariv okenn problenm, in ganny ekri. E la kot Madanm Ali vini. Taler ou ti'n demann mwan en kestyon kot an term proteksyon. Wi. Par egzanp, nou, si nou pou ganny serten, i kapab arive ki referral, parey nou ganny lenformasyon parfwa dan lezot cases atraver diferan sours. So, si nou ganny met dan nou latansyon pour dir i annan tel sitiasyon ki pe arive, child labour i involve, nou bezwen travay avek nou bann lezot partners. Prensipalman, normalman, dan en ka parey, nou bezwen pe involve employment, nou bezwen pe annan lyezon avek lapolis, wi, ensi byen ki bann paran sa zanfan osi, pour nou kapab trouv en solisyon pour sa ki pe pase. Me Madanm Ali, zot in deza ganny bann sitiasyon koumsa? Mon pa pe recall, parey mon pe dir ou taler, pour le moman la, wi, kot nou'n ganny bann sitiasyon parey. Savedir nou kapab dir Sesel i oke lo sa domenn? Non, mwan ki mon kapab dir, i annan bokou keksoz pa raporte. Wi. Me selman si nou pou koz dan domenn lanplwa, i annan lanplwayer ki fer zot devwar anba lalwa, ki ekri nou, i demann nou permisyon. Wi. Eski i annan zenn ki'n sorti dan sistenm lekol, i anba 15 an, oubyen i anba 18 an, i pe travay? Wi, nou konnen i annan bann case. Me eski tou bann zenn ki petet i sorti dan lekol, eski i annan en konzwent, travay konzwent avek Minister Ledikasyon, ki ensure ki en manrmay ki pa anba laz, ki pe sorti dan lekol, Minister Lanplwa i ganny alerte, ou Madanm Ali, zot seksyon i ganny alerte, ki ensure ki deza la, dan sa sorti, sa manrmay in fini ganny ankadre pour ganny en serten proteksyon pour ensure ki ler i antre dan lemonn travay, i deza annan bann dimoun, parey nou dir bann watchdog ki pe vey li. Eski i egziste sa? Sa network i egziste. OK. I egziste. Parey mon dir ou, i annan sa unit ki apel Skills Development Program. Anmenmtan, nou annan en divizyon an tou dan li menm ki apel Employment Promotion, ki li travay etrwatman avek Minister Ledikasyon. E nou anvi amelyor sa network. Wi. OK? Konman en zenn, kekfwa i mank lekol, i pa pe vin lekol, ki Minister Ledikasyon i kapab pick up. I dir, be OK, la i pran 2 semenn, mon pa war sa zenn. How do we, nou al rod li, nou ankadre li, rehabilitate li, ou konpran mwan? E la kot sosyal osi, i enterveni. So, i annan en sistenm an plas, i annan en networking an plas, me kapab amelyore. En kestyon ki mon annan pour zot e ki'n vini atraver telefonn, en dimoun i dir ki an se moman, nou konnen, i annan bokou bann zanfan ki pe ansent anba laz. So, ki lankadreman, eski menm prosedir pour sa bann manrmay ki pe sorti dan lakour apre ganny baba pour antre dan lemonn travay? Lo kote lanplwa, wi, apre mon pas ek mon koleg, sa zenn li, parey mon dir, i pou kapab antre dan sa progranm Skills Development. Me selman ou konnen, ou fek ganny baba, ou en manman tousel, ou kapab dir, ou bezwen al rod serten allowance pour kapab kouver ou menm, ou daily expenses, pey daycare oubyen childminder, pey ou depans pour al travay, oubyen sa formasyon. So, i annan en kou ki atase avek. Me anba Skills Development, i annan allowance ki donn sa zenn. Nou ankouraz anplwayer osi, ler i pran sa zenn pour form li, pour donn li en incentive en pe plis. E menm osi, zot ganny asiste ek sa allowance pour daycare anba ESP. Wi. OK? E menm en bus pass. So, i annan en lankadreman ki sa bann zenn manman i pou gannyen ler zot antre anba Skills Development Program. Lo kote sosyal. Madanm Ali, nou, lo nou kote, yeah, si sa zanfan i ankor laz lekol, otomatikman nou pou ankouraze pour retourn lekol. Me selman la, si in desot son 16 an, 17 an, la, i pou depan lo sirkonstans ki pe leve. Kot nou, nou pou kapab fer sa lyezon, ankor enn fwa, avek employment, pour gete ki mannyer nou kapab pli byen asiste sa endividi. Be si sa zanfan petet i deside, OK, parey Madanm Ali i dir, ou donn li priyorite son opsyon, son ledikasyon, Msye Monnaie, mon krwar ou agree avek mwan. Eski i ganny kouver avek led, menm pareyman si i ti pou deside pour li al dan lemonn travay? I menm senaryo sa, ouswa i pou diferan? Ki fason ou pe dir sa? Fer krwar parey Msye Monnaie i dir, sa zanfan i deside pour li pa antre dan lekol, apre i ganny son baba, i deside pour li al travay. E dan bann lankadreman ki asiste li, parey in dir, lo kote daycare, lo kote bus pass. Me si sa zanfan i deside pour li, apre son baba, retourn lekol, eski la zot annan okenn rol pour zwe ladan, pour ensure? Parey mon pe dir ou, nou pou bezwen konpran son, nou pou bezwen konpran sa sitiasyon avan. I pa keksoz otomatik ki tou dimoun pou ganny li parey, ou konpran? Nou bezwen konpran lo case to case basis, ki sitiasyon sa dimoun e ki bann kalite servis ki nou kapab akonpanny li pour li kapab gannyen. Msye Monnaie, ou'n koz lo sa progranm ki ed bann zenn ki sorti lekol, ki deside pour sorti lekol pour ganny sa bann skills. Ou'n koz en pti pe lo bann successes ki zot in fer. Si ou kapab donn nou en pti pe sa bann sikse ki zot in fer atraver sa progranm. OK. Skills Development i egziste depi 2010. OK. E sa scheme in ganny revwar e i ti'n ganny li en nouvo fasad an 2016. E nou ganny bokou zenn. Bokou zenn ki apre ki zot in exit S5, oubyen zot in drop out, ki zot enterese, zot vini, zot join the scheme. Sa scheme was up to date in training, donn formasyon plizyer zenn. OK, mon, I don't have the right figure la, me selman plizyer zenn in pas atraver sa scheme. E ler zot fini, zot ganny en sertifika, Certificate of Achievement. I annan ki after the certificate, zot go directly, zot ganny anploye. I annan ki deside, OK, zot ti'n mank sa sans pour zot al dan post segonder, zot apply again, e i annan ki successful. So, i ganny sa sans pour li further son ledikasyon. Konpran? Al fer en sertifika, al fer en diploma. So, nou annan menm ki'n konmans zot prop biznes atraver sa scheme. So, the scheme is very successful, mon kapab dir, e i pou la pour ankor en bon pe letan. Me selman, even though there's a scheme, parey mon koleg in dir, nou ankouraz zenn pour termin zot compulsory years of education up to S5. E tou sa la, i en lankadreman anba child labour menm, me selman in the good sense, parey nou dir. Egzakteman. A vwala, benefis of the beautiful side of child labour, nou kapab dir. Lo kote sa, ou'n dir zot in siny en konvansyon, de konvansyon, anefe. Eski petet sa bann konvansyon ki zot in sinyen dan lepase, eski i annan amelyorasyon ki petet i devret ganny fer pour lokaliz sa konvansyon, pour adapte avek lanvironnman travay Sesel? Eski i annan keksoz ki zot bezwen fer pour amelyor li? OK. Nou'n siny konvansyon, wi. Enn an 99, enn an 2000. I annan serten keksoz ki reste pour nou konman en manm ILO fer. Tel ki nou bezwen entrodwir en lalis bann louvraz hazardous work. So bann louvraz ki nou dir i konpletman proibite pour en zenn anba 18 an travay ladan. OK? Nou annan serten konsiltasyon ki'n konmanse years back, e like, lalwa lanplwa ki pe ganny revwar, once the bill i ganny prepare, sa lalis pou ganny enkorpore dan bill, pou ganny aprouve par Lasanble, Kabinet e Lasanble. So once lalwa lanplwa in fini ganny revwar, pou annan en lalis ki apel List of Hazardous Work, kot en zenn, en legzanp lo sa lalis, i pou dir en zenn pa kapab fer louvraz stevedoring, en zenn anba 18 an, en zenn pa kapab travay lo serten oter, i annan serten pwa ki kapab sarye, pa kapab sarye. Konpran? So, i en lalis ki pou dictate serten oubyen kategori louvraz en zenn anba 18 an i kapab fer. Eski sa pa kategorikman pour klasifye ki louvraz ki en zenn i kapab fer, i pa kapab fer, i redwir lasans en zenn pour antre dan lemonn travay? Petet si i pa skillful akademikman, me i en dimoun ki lo kote vokasyonnel, eski ou pa pe limit en pti pe sekter lanplwa, loportinite travay sa zenn ki pe rod travay? Mon konpran dan ki konteks ou pe get li, me selman fodre nou konpran sa konvansyon osi dan ki konteks. Parey mon koleg in dir, sa zenn li, i annan en lanfans i bezwen viv. Konpran? I vre, in the past, nou ti annan bokou, en bon pe years back, kot i ti normal pour en zenn sorti dan Form 3, Form 4, primer, al travay. Akoz sa lepok, sitiasyon mannyer ti ete. Me nou, nou pei in devlope, nou nepli an aryer, nou'n bouz devan. So, as nou move forward, nou vre nou'n siny konvansyon e nou bezwen met nou anliny ek bann norm enternasyonal. E en zenn, i pa kapab dir, be mwan mon kit lekol, kan lekol, isi ou pe ganny ledikasyon for free, e ou dir, be mon kit lekol, mon al dan lemonn travay. E lanplwayer li, i pa kapab dir, mon pe limit sa zenn, mon pe limit human resource, kan li menm ler mon donn li sa zenn anba laz, i pey pli mwens ki en dimoun ki'n fini achieve the full years of education, ou konpran? So, eski legally correct pour li ganny peye pli mwens? I pa korek. Wi. Parey mon dir, i depan sa louvraz ki ou pe fer, me selman lalwa lapey Sesel, i ganny gouvernen par kantite erdtan ki ou pe travay. Wi. Ou pa kapab get mwan, i vre, mon pa fully qualified pour mwan en mason, me si ou anvi met mwan dan ou lanplwa, donn mwan sa formasyon neseser parey lanplwa i dir, e once mon fini achieve mon 1 year, mon 2 an formasyon, dan ou landrwa travay, mon tonm dakor, ou donn mwan the full package. Me selman pa eksplwat mwan, fer mwan met, en legzanp, menm kantite blok, fer menm kantite louvraz ek en dimoun ki fully qualified, anmenmtan ou pey mwan pli mwens ki sa dimoun. Madanm Monnaie, zot monitor sa bann keksoz koumsa, si mon kapab azoute, akoz pli ou annan ou bann keksoz ki'n spesifye an term parey hazardous environment, i pli fasil pour kapab mezire e monitor. OK. Konpran? E zot pe deza fer sa? Parey nou lo nou kote, nou pa pou zis leve ale al monitor sa, akoz employment i deza pe fer. Me si i arive i annan en ka ki nou, nou pe deal avek, or in ganny raporte lo nou kote kot nou, nou konnen nou annan sa lyezon, kot nou kapab pe konpran pli byen ki pe pase. E si i annan keksoz ilegal, byensir, aksyon i ganny pran. Bon, en pti kestyon ki'n antre, i sorti kot 609, i dir, eski en marmay anba 18 an i kapab fer louvraz sekirite, li ki dan en lasaz sekirite, dan lakonpannyen sekirite? Eski i lo sa lalis sa ouswa non? Louvraz sekirite pa lo sa lalis. Me selman, what sa lanplwayer bezwen bear in mind, fodre pa ki sa zanfan i fer shift work, meaning night shift, between 10 PM a 5 er bomaten. I pa sipoze fer travay sa bann ler. Savedir i kapab fer son day shift. I kapab fer son day shift. I pa, as long ki i pa la o 15 an. As long ki i pa la o 15 an. Mon annan lot kestyon ki'n antre, mon pa konnen lekel ki pou adres sa kestyon. Kestyon se ki i annan progranm TVET dan segonder ki zot pe plas marmay dan lendistri lotel, kot marmay pe travay dan restoran e dan bar, e menm pe fer housekeeping dan letan lekol, zot ti pe al zis 2 zour. Me dan vakans, zot al preski full time, me selman apre, zot pa le pey sa marmay. Eski i egziste sa bann kestyon koumsa? TVET, i en scheme, i en progranm aprouve anba Minister Ledikasyon li. Wi. OK? Sa scheme li, i en progranm devlopman pour sa zenn demen ganny serten formasyon pour antre dan lemonn travay. So, napa okenn reminerasyon ki atase avek ler ou dan sa progranm. OK. Me par kont, si ou pe fer li an deor sa scheme, zis ou'n ganny vakans, ou deside ou go back to sa lanplwayer ou ti fer attachment, dir li ou pare, si napa en pti part-time, la, i pou bezwen reminere ou dapre kantite tan ki ou travay. Eski zot monitor pour fer sir ki petet i annan, dezole, nou koz lo bann sitiasyon kot i egziste, ki i annan malonnet, eski petet bann marmay ki lo sa TVET program, parey ou'n dir, Msye Monnaie, zot deside vakans, mon travay la, mon retournen, mon ganny en pti part-time, eski zot ensure ki prezan sa lanplwayer i pa fer li pas lo TVET, ki pa pe pey sa marmay, me i pe peye actually pour son louvraz ki pe fer dan letan vakans? Kot Departman Lanplwa, nou pa tro ganny konplent in terms of marmay ki lo TVET ki al travay dan vakans. Nou plito ganny kekfwa bann dimoun ki vreman dan lanplwa, anploye. Me I believe TVET li menm, i annan son prop zofisye ki fer son monitoring. OK? E i bezwen annan sa kominikasyon between sa paran, sa zanfan e sa lanplwayer. Mon annan en lot pti kestyon, vit, mon a pas lo la, i dir, an vi sa nouvo lapros ki annan zanfan ki zis pa kapab kontinyen lekol pour rezon ki napa nanryen akademik pour li dan lekol, e Minister pe remazin son polisi, alor sa zafer 15 an legal apre i arive kote ki i pou travay, e ka konfize la, zot bezwen eklersi oubyen aranz sa sitiasyon. Kot nou vwar, kot ou dir en marmay 18 an pa kapab travay, me selman apre nou war marmay 15 an ki pe ganny ankadre dan bann landrwa travay. So. Non, fodre nou konpran, oubyen piblik i konpran. Wi. Nou pa dir en marmay 15 an pa kapab travay. Lalwa travay Sesel i 15 an li. Me par kont, i annan serten domenn, serten domenn kot i ekspoz sa zanfan ki li, i annan serten restriksyon. So, parey mon'n dir, i annan dan laboutik, i annan dan restoran, i annan dan guest house, i annan dan lotel. So, i bann landrwa sansib, en legzanp, en zenn anba 18 an, i pe antre dan lasanm, pe al fer housekeeping, pe al netway lasanm touris, zis sa touris i sorti, konnen, nou pe protez sa zanfan. Nou pa dir pa kapab travay, me dan ki landrwa ou pe al travay, ki natir sa louvraz, ki sirkonstans ou pe al ekspoz ou avek. Nou pa kapab fer en zenn anba 18 an al travay dan cold store. Wi. Akoz i pou annan en lenpak lo son lasante. Ou konpran? Msye Monnaie, petet, mon pa konnen si Madanm Ali, ki provizyon legal ki annan an plas pour fer sir ki sa bann zanfan ki pe anba laz, ki pe antre dan lemonn travay, pa ganny eksplwate? What are the fundamental laws ki annan an plas? OK. Parey mon'n dir, ou'n demann mwan taler si nou'n fini achieve tou keksoz e nou anliny avek konvansyon. Mon ti'n koz lo lalis hazardous. Wi. Ler sa lalis hazardous i pou ganny entrodwir, so, i pou en prohibisyon pour en zenn travay dan bann landrwa, oubyen pour en lanplwayer met en zenn travay dan bann landrwa. So, i pou vin en lofans ki pou ganny kriminalize. Ou konpran? So, once sa lofans in fini antre dan lalwa, son penalti, li pou 2 an prizon oubyen en lanmann up to 50 000 roupi. OK. Savedir i annan pinisyon pour sa. I pou annan pinisyon pour sa. Lo kote zanfan anba laz, parey ou'n dir, i pa sipoze diferan lo kote rates pour lanplwa, me lo kote zot benefis. Ler nou pe koz lo pansyon, nou pe koz lo zot taks ki zot peye, eski sa osi i ganny ankadre anba sa lalwa travay? Dan minit ou angaz ou, oubyen ou'n ganny en kontra pour travay, ou annan 15 an onwards, wi, ou pe tous en saler tou le mwan, sa lanplwayer i sipoze pey ou pansyon e tir taks lo ou saler, e dan minit ou antre dan travay, ou annan en kontra, ou ganny ou konze parey nenport ki travayer, si ou fer overtime, ou ganny peye ou overtime, ou bezwen ganny ou zour off after ou 6 zour travay. So, tou benefis i aplikab pour en zenn 15 an ki'n angaze dan en lanplwa aprouve, menm parey en adilt 18 an an montan. OK, Madanm Ali, petet mon pa konnen sa kestyon i ava aplike pour ou. Lo kote child labour, eski i annan okenn survey ki'n ganny fer par zot departman pour ensure ki napa ki egziste dan Sesel, ou sinon, si i egziste, kantite ki annan ki egziste? Non, mon pa pou kapab dir i annan en survey ki'n ganny fer, en, i napa. Me selman parey mon ti pe eksplike taler, si i pou annan, nou pou kapab mezir li an term bann referral ki nou pou gannyen, ou konpran? OK. Me pour fer en resers, i pa annan en resers aprofondi ki'n ganny fer lo sa size. Lo kote statistik, zot napa okenn statistik pour demontre konbyen apepre case zot gannyen par lannen? I vreman minimum? Mon kapab dir non-existent. I non-existent. Konnen, an term statistik, nou napa. Selman parey mon pe dir, nou pa kapab zis dir pour dir napa, akoz nou pa konnen si i annan, petet la atraver nou la ozordi, posibilite taler ou pou tande i annan enn de case ki pe pase. Me selman referral, nou napa okenn lenformasyon a sa pwen la pour montre, pour dir nou annan bann cases of child labour. Si mon pran zot lo la, Sylvie. Silvouple. I vre, nou form par bann pei Lafrik. Sesel nou annan en serten sistenm ki byen ankadre nou, ki konman en zanfan i ne, son nesans i ganny deklare. E i bezwen antre dan en daycare, once i ganny, laz i monte, en childminding, apre i enroll li dan sistenm skoler. So, nou annan serten sistenm ki pe anmas sa zanfan toudilon son parkour, son lavi. Me par kont, i annan lezot pei Lafrik ki napa sistenm an plas, e sa zenn i nepli, i pa vreman konnen mon bezwen al lekol, sel keksoz se ki konman i grandi, son paran met li travay lo laferm, oubyen i trouv li dan en konfli militer, ou konpran? So, son exposure, konpare ek Sesel, i diferan. Wi. Petet kestyon ki mon a demann ou, lo kote zot sirtou, eski i annan bann lezot stakeholders ki zot travay, bann minister, lorganizasyon ki zot travay ansanm konzwentman, pour fer sir, petet si Minister Lanplwa i manke pour pick up en sitiasyon, eski parey Minister Ledikasyon, bann lezot lotorite, eski zot travay konzwentman avek sa bann lezot stakeholders? E lekel zot sa bann stakeholders ki zot travay avek? OK. Mon les mon koleg sosyal. So, nou pran Minister Ledikasyon, byensir, i pou enn ki kle. Byensir, employment, nou pou kapab annan lo nivo lapolis osi. E apre, nou pa bliye osi nou bann informal, mon kapab dir, konnen bann dimoun dan lasosyete. Bokou fwa, zot ki annan bokou lenformasyon. So, prensipalman, i sa bann group dimoun ki nou pou kapab lyez avek, ler i annan bann issues parey, or si i annan serten konsern ki zot anvi met devan, i sa bann dimoun kot nou pou detekte atraver zot, e annan defwa annan sa travay ansanm, konzwent, kot nou kapab arive ganny en, konmsi en solisyon, si mon kapab servi sa mo. Savedir, apard ler i annan bann sitiasyon ki egziste, ouswa ki ganny dekouver, zot zwenn pour zot, natirelman, parey nou dir, i annan bokou keksoz pour aranze an term lalwa, isi Sesel. Eski zot zwenn pour zot, apard zour lazournen eliminasyon child labour, eski zot zwenn konman bann stakeholders pour zot actually diskite ki bezwen ganny fer, kwa ki bezwen ganny aranze, ki 5 years down the line, ouswa 10 years down the line, nou pa pe repet menm konversasyon ankor? OK. Korek, korek, Sylvie. OK, for now, nou en minister ki annan departman sosyal ek lanplwa, so nou annan en sel minis, so i oversee sa de departman. Me par kont, i annan en komite ki apel Trafficking in Person Committee. OK? So, Trafficking in Person Committee, i annan bann PS, minis ki reprezant serten minister, so tou bann reporting i arive la. Si bezwen annan en review dan serten provizyon lalwa, i ganny diskite la, i ganny anmennen a nivo departman, i ganny travay lo la. E menm o nivo zofisye osi, i kapab a mon nivo, direkter zeneral pour direkter zeneral, nivo Madanm Ali ek son koleg ki network avek lapolis. So, i annan sa dyalog ki arive, ler serten case i ganny refer, oubyen menm avan case i refer, nou trouv en defayans dan lalwa, i annan sa dyalog. E an menm tan, sorry Sylvie, par egzanp, lo nou kote osi, si nou pe target en ka, bokou fwa nou konnen bann sitiasyon sosyal, i pa en keksoz tousel, i annan plizyer eleman ladan. So, nou annan bann forum ki nou apel sa dan term sosyal, nou apel li case management, case conferencing, kot la nou pou anmenn bann diferan partners ki relevan dan sa ka, pour annan en diskisyon otour latab e trouv bann solisyon pour sa sitiasyon. E how has that relation been so far? I en bon lantant. En bon lantant, parey ou dir, akoz nou pa tande i annan case. OK? Se, savedir en bon lantant. No news is good news. No news is good news, but no news an menm tan, i fer ou wonder. I ring a bell. Ki kapab pe pase, ki pa dan ou lizye, ou konpran? E baze lo sa lazournen, ki zot pe prevwar pour sa lazournen? Ki mannyer zot pou, kwa ki bann aktivite ki zot pe fer? Due to sitiasyon COVID dan pei, nou pa'n tro fer en aktivite as such, apard sa dyalog ki nou pe gannyen la bomaten. Me par kont, tou manm pei ki manm ILO ki'n siny sa konvansyon, zot in ganny donnen en action pledge ki zot bezwen fer throughout this year, up to December, kot zot pe pledge pour zot kapab elimin tou form travay fer par zanfan. OK? So, nou Sesel, parey mon'n koz lo sa lalis, nou pe pledge pour nou kapab by December, nou'n fini fer tou nou konsiltasyon neseser, e sa lalis li, i antre dan nou lalwa. Eski nou lo bon semen? So far, we are on the right track. Parey mon dir, sa lalis, i fini ganny drafte, in ganny diskite years back. E like lalwa lanplwa ki pe ganny revwar, i pou ganny sirkile once ankor, e pou annan bann komanter final lo la, kot la i ava antre dan Employment Bill, e menm ler i a pas lo, nou pe prezimen katriyenm kar lannen, sa lannen, i pou pas Lasanble, e nou a kapab ganny en versyon lalwa lanplwa new by 2022. Savedir tre byento nou pou tann en nouvo amannman. Yes. All right. Mon annan en kestyon ki'n antre, tre vitman nou pas lo bann kestyon. Si en zanfan i ganny pouse lekol, mon sipoze i ganny sispann, i anba laz, i pou bezwen al travay pour kontribye pour son expenses ki annan dan lakour. I dir i annan tro bokou bann lalwa ek polisi en pti pe pa tro lo la pour kapab ed sa zanfan pour li antre dan lemonn travay. So, eski i vre, i manti, i annan keksoz pour amelyore? Eski sa bann manrmay ki ganny sispann, eski ganny ankadre dan sa bann progranm tel konman, parey ou dir, skills? Skills development. Yes. OK. So, ler mon ekout ou, Sylvie, sa piblik ki'n anvoy sa konsern, mersi. Me selman an menm tan, nou pe tro focus, in ganny pouse lekol, in ganny sispann lekol, savedir met li dan lemonn travay. Nou pa mazin sa lenpak negativ lo sa zenn. Eski normal sa zenn in arete lekol? Eski normal i nepli enterese dan lemonn ledikasyon? Ou konpran mwan? Mon krwar la kot counselor i antre, e departman sosyal i antre, bezwen gete kwa ki pe enpakte sa zenn ki i nepli anvi kontinyen ek son letid. Konpran? So, lo kote polisi, eski polisi i anpes sa zenn antre dan lemonn travay? I pa anpes sa zenn antre dan lemonn travay. i dir, OK, ou'n sorti dan en sistenm skoler, la prezan nou, nou bezwen gete ki mannyer pour protez ou, ou pa ganny labi, ou pa ganny eksplwate dan lemonn travay. Madanm Ali, petet ki zot annan pour azout lo la, lo kote bann manrmay ki ganny sispann, eski zot Ankor enn fwa, i pou depan son laz. Parey nou'n deza fer sorti, i pou depan ki laz ki sa zanfan i annan. E si i anba 15 an, i pa kestyon ki i zis toutafe normal pour dir, be OK, akoz in kit lekol, then i pou al travay. Akoz i kapab, i pou depan lo en ka, lo bann sitiasyon spesifik, case to case. Konpran? Kot nou pou bezwen pli byen konpran vreman ki pe pase. Akoz si i annan serten difikilte, par egzanp, lo kote lekol, napa en preparasyon ki pe ganny fer pour ler li pare pour antre dan travay. I pa vedir ki i pou reste dan travay. So, i pou zis kontinyen konman en serk, kot i pou donn lezot problenm ankor, konpran? Me ki bann opsyon ki, annou pran en case, fer krwar i annan en case kot en zanfan ki par anba laz in ganny sispann, ki bann senaryo ki zot, bann opsyon ki zot ofer sa zanfan? OK. So, i pa tro kapab fasil pour mwan dir ou nou annan tel, tel, tel kantite opsyon. I pou depan, par egzanp, i annan defwa pou bezwen konpran sa serten fanmir osi, mannyer i pe ale. Wi. Non, me sa zanfan menm la. In fini konnen, in fini ganny retire dan sistenm skoler, in ganny sispann, i pa pe kapab retourn lekol. So, ki provizyon i annan pour ed sa zanfan petet rod en lot lankadreman? OK. So, dan minit ki, parey ou'n dir, in fini sot tou sa bann step, counselling in fini ganny fer, nou'n fini war ki lentere pour go back i non. OK. So, me eski i annan en opsyon la, in ganny sispann pour li go back? In fini la li. Sispann pa vedir ou'n ganny pouse. OK. Sispann, i annan serten, parey mon dir, la social affairs pou antre, counselling pou antre, konmsi pou annan sa, zot pou sey rehabilit ou pour go back dan sa sistenm, ou konpran mwan? OK. Me selman parey mon dir, si nou'n fini, tou sa la in fini ganny exhaust, lesey pa'n abouti dan nanryen, let's say, an Kreol, sa zenn i vin kot Minister Lanplwa, i anrezistre, i dir, mon anvi ganny led, mon anvi ganny lasistans pour mon antre dan lemonn travay. I annan serten formasyon, ler nou dir, premye keksoz, i soft skills. Sa zenn li bezwen prepar li pour antre dan lemonn travay. Ler mon dir prepar li, avan ou ganny anploye, ou annan sa faz konn prepar ou CV, fer interview, konn groom ou lekor, mannyer pour dir bonzour msye, bonzour madanm. So, i en preparasyon li menm. I pa zis ou aparet, so, ou devan ou lanplwayer, ou dir mon le en travay. Akoz anplwayer li, i bezwen ganny en bon apersi, ou bezwen donn li en good impression pour dir wi, sa i dir mon anvi met dan mon lanplwa. So, i annan sa lankadreman ki bezwen arive avek sa zenn avan i antre dan lemonn travay, enn, ki anba sa skills development, nou prepar li. E i annan en progranm formasyon ki ganny design, ki ed sa zenn pour li kapab achieve sa target ki i bezwen achieve pandan sa 1 an, sa 6 mwan training ki i pou gannyen. So, i annan sa monitoring phase ki pou arive, sa counselling phase ki pou arive avek sa zenn. Sa vedir, i annan sistenm ki pou anmas sa zenn an plas. E paran osi i involve dan sa bann tranzaksyon? Paran i involve, paran i ganny met okouran, me par kont, fodre ki nou realis, i annan bokou zenn isi ki pa vreman annan sa bon lantant manman, papa, zanfan. I annan ki i dir ou prese kot tantin, i annan ki dir ou prese kot zanmi. Ou konpran? OK. So, nou annan. Se sa ki mon dir ou, i pou depan lo bann ka to ka. Akoz si ou pe annan sa bon lankadreman parey, paran e lezot dimoun parey Msye Moni in eksplike, i pou mars ase byen li. Me si ou pe annan bann mankman, la kot difikilte pou vini. OK, dernyen kestyon, petet mon a demann Msye Moni avek Madanm Ali, zot mesaz pour bann paran, bann zanfan e lasosyete li menm, konsernan eliminasyon child labour? Non, mwan ki mon pou kekfwa voice out, fodre ki nou konsyan ki i annan serten travay ki zanfan i fer ki totalman ilegal. Kekfwa en kestyon ki nou pa koz lo la, me tanzantan nou tande i leve dan bann pti rapor, se prostitisyon. Konpran? Eski i annan prostitisyon Sesel? Eski i annan nou ki konnen ki pa raporte? Konpran? So, i annan, parey mon dir, i annan keksoz ki nou konman en departman oubyen konman en minister nou okouran oubyen nou vwar, i annan keksoz osi ki pa pas devan nou, i pa ganny raporte. So, any piblik oubyen any personn ki konnen i annan serten leksplwatasyon zanfan ki pe ganny pase en landrwa, i annan serten travay, form travay ilegal ki en lofans, raporte, les nou konnen, les lotorite konnen, afen ki nou kapab enterveni pour protez sa zanfan. Eski i annan en landrwa ofisyel kot sa bann dimoun i kapab raporte, Madanm Ali? I pou tou depan, i annan letan zot kapab raport kot nou, si kot servis sosyal, i kapab zot pou raport ek bann zofisye kot employment osi. I kapab annan letan zot pou raporte avek lapolis, me okenn landrwa ki zot pou raporte, i pou annan sa networking, parey mon'n deza koz lo la, kot pou kapab pick up sa sitiasyon. Alor, vwala, de lapar Bonzour Sesel, nou remersye zot. Msye Monnaie, mersi pour pran sa letan pour vini. Mon konnen ou en pti pe busy, ou a ganny letan pour pran kafe. Madanm Ali, mersi osi pour sa bann leklersisman ki ou'n donn nou atraver ou departman. E pour ou ki'n swiv nou, mersi pour zot bann kestyon ki zot in demann mwan.